Иван Яковлев ҫуралнӑранпа кӑҫал 175 ҫул ҫитнине халалланӑ мероприятисене Чӑваш Енре, Тутарстанра, Чӗмпӗрте, Санкт-Петербургра тата ытти тӑрӑхра анлӑ тата пысӑк йышпа ирттереҫҫӗ. Раҫҫей Патшалӑх Думинче те ҫавра сӗтел йӗркелерӗҫ. Иван Яковлевичӑн пурнӑҫне, ӗҫӗ-хӗлне ҫутатакан хаклӑ документсемпе, тӗрлӗ тапхӑрта ӳкерӗннӗ хальччен никам курман сӑн ӳкерчӗксемпе паллашма пултарчӗҫ Раҫҫей Патшалӑх Думинче йӗркеленӗ куравра. Чӑваш чӗлхине тата литературине вӗрентекенсем те кунта тӗрлӗ регионтан пуҫтарӑннӑ. Иван Яковлевич Яковлев халалӗ чӑваш халӑхӗшӗн пурнӑҫ кӗнеки пулса тӑрать. Ҫавӑнпа та эпир тӑван чӗлхепе литературӑна вӗрентекен учительсем ҫав халалпа кулленех усӑ куратпӑр, ачасене шкулта вӗренӳпе воспитани парас ӗҫре. Иван Яковлевич калавӗсем вӗсем ачасене ӑса вӗрентеҫҫӗ. Кашни калавӗ вӗҫӗнчех ваттисен сӑмахӗ пур. Ҫав ваттисен сӑмахӗсем ҫитӗнекен ӑрӑва пурнӑҫа вӗрентеҫҫӗ. Чӑвашсене ҫутта кӑлараканӑн пӗлтерӗшлӗ ӗҫсене аса илчӗҫ. Юбилей тӗлне ирттерме палӑртнӑ ӗҫ-пуҫ тавра калаҫрӗҫ. Чӑвашлӑх тата тӑван чӗлхене упраса хӑварса аталантарас ыйтусене сӳтсе яврӗҫ. Паянхи куна илсессӗн пурте пӗлетпӗр ӗнтӗ эпир Иван Яковлевич Яковлева пурте пӗчӗкренех чӑваш халӑхне ҫутта кӑларакан тесе калаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та эпир Чӑваш Республикинчен нумай-нумай вӗрентекен паянхи кун ҫакӑнта ҫавра сӗтел хушшинче Иван Яковлев Яковлев ҫинчен аса илес тесе, вӑл пире мӗн сӗннине тата тепӗр хут ҫирӗплетсе хӑварас тесе пухӑнтӑмӑр. Иван Яковлев ҫуралнӑранпа 175 ҫул ҫитнине халалланӑ культура марафонне йӗркелес, пурнӑҫлас ӗҫре Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗн Анатолий Аксаковӑн тӳпи пысӑк пулнине палӑртмалла. Вӑл йӗркелӳ комитетне ертсе пырать. Анатолий Геннадьевич тӑрӑшнипе палӑртнӑ проектсем сумлӑ йышпа, ҫӳллӗ шайра иртеҫҫӗ. Иван Яковлевич Яковлев пире халаллани вӑл унччен те питӗ тарӑн шухӑшсене хут ҫине хунӑ пулни, пирӗн никӗсленнӗ шухӑшсене паян та ҫак шухӑшсем ман шутпа вырӑнлӑ пулса тӑраҫҫӗ. Пирӗн те чӑн малтанах ҫак тарӑнна каякан йӑла-йӗркесене пӑхса уйрӑмах ҫак Иван Яковлевич пек паллӑ патриархсем хӑйсен шухӑшӗсене ҫирӗплетсе хӑварнине тӗпчесе, унӑн вӑйсене илсе, паянхи куна шута илсе ыранхине пӑхса малалла утмалла тесе шутлатӑп. Раҫҫей Патшалӑх Думинче йӗркеленӗ ҫавра сӗтеле 400 ҫын ытла хутшӑнчӗ. Иван Яковлев халалӗ пурнӑҫа кӗрсе пырать. Чӑвашсем, ытти халӑх пӗрле пухӑнса пысӑк та пархатарлӑ ӗҫсем пурнӑҫлама тӑрӑшаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Милена Алексеева, Регина Кубайкина, Дмитрий Ковалев, Николай Скворцов.